Señorpi confiakuspa, paymanta mañarikuspa, kay wata allin kananpaq, aswan provecho kananchispaq, astawan bendiciones Señormanta hap'irikunanchispaq. Napaykurini entero hermanosninchista, Dios bendicichun kay mozo watapi entero hermanosninchista. Kunanqa parlarisunchis Bibliamanta, Diospaq palabranmanta, imatataq reparachiwasun, imatataq k'amiwasunchu, o imapitaq pantaykushanchischu, manachu chayta waturisunchis Diospaq palabranpi. Uj anunciota churamunku Sociedad Bíblica, mana kay semanata atiendenqankuchu entero maykunaspichá tiendasninku tiyan chay wisq'asqa kanqa nin. Chanta noqa tapurikuni imaraykutaq wisq'arpanqanku, vacaciontachu qushanku imata, mana nin. Chaypi inventario ruwanqanku kasqa, waturinqanku imastataq allinta ruwasqanku, imapitaq pantasqanku, imakunataq imastaq astawan sumaq vendekun, wakintaq mana ancha vendekushanchu, manaña apamunankupaq o manaña churanankupaq, chayta waturinqanku, mashkhata kay watapi ganakunku, ganakunchu, manachu ganakun, o imapitaq pierdeykushanku, o imaspitaq astawan ganarishanku. Achayta waturinqanku, chaytaqa inventario ninku, o manchayqa imastachá sutichanku, bancospipis uj diata, iskay diata wisq'arparinku chayta waturinankupaq, wakin tiendas comerciales hinallataq wisq'arparinku tiendata, chaypi paykunaqa waturinku ari imatataq allin ruwashanchis, imatataq mana allintachu ruwanchis, chayman hina reparakunapaq nispa wisq'arparinku ari, chaypitaq mana atiendenkuchu runata, sinoqa qhawarishanku imas vendekushan sumaqta, imaspitaq ganakushanchis o imaspitaq ichas pierdeykushanchis, ma ganashanchischu, chayta waturinqanku tiendas comerciales, bancos, Sociedad Biblicapis chayta ruwallanqataq waturinqanku, imatataq allinta ruwarishanku, imapitaq ichas pantarishanku, manaña pantanankupaq reparakunanku tiyan. Chaymanta parlaspa Diospaq palabranpipis sut'inchariwanchis, chaytataq qhawarisunchis, ñawirisunchis, Diospaq palabranpi imatataq reparachiyta munashawanchis, imatataq sut'inchariyta munashawanchis noqanchista kay mosoq watapi, kay ñawpa diapi, imapitaq kay pasaq p'unchaykunapi, kay pasaq watapi, imaspitaq pantaykurqanchis, imastataq mana allintachu ruwarqanchis, icha mana sumaqta manejakurqanchischu, chantapis qhawarillasuntaq imapitaq allin ruwasqanchis, allillan kashan, Dios bendiciwanchis familiapi, hogarpi. Chaymanta waturisunchis ari kay Diospaq palabranpi. Chaymanta parlaspaqa ñawirisun San Lucas libropi, San Lucas chunka kinsayuq hatun t'aqaynin suqtamanta suqta chiqllayninmanta ñawpaqman. San Lucas 13, 6 nispa castellanopi, chari. Bueno, hermanos niy, entonces waturisunchis a ver imatataq sut'inchayta munashawanchis, porque sapa Bibliata leerikuspaqa waturinanchis tiyan pimanta parlashan, piman parlashan, imatataq yachachiyta munawanchis, imapitaq reparachishawanchis, chay yuyaywan Bibliamanqa rina tiyan. Ari, chaypaqqa Espíritu Santo k'anchaykuwanchis, reparachiwanchis, astawan umanchista kicharirin ñawisninchista reparakunanchispaq. Bueno, kay San Lucas libropi chunka kinsayuq hatun t'aqaynin suqta kaq chiqllayninmanta ñawpaqman ajinata sut'incharishan kay Diospaq palabranpiqa, nin kay hinata. Nillarqataq uj rich'anachinata uj runaqta uj higo sach'an kasqa uvas huertapi, poqoyninta pallaq rispataq mana poqoyniyuqta taripasqa. Chanta huertaq qhawayninmanqa nisqa, kinsa watataña hamuni kay sach'itapi higusta mask'aq manataq poqoyta tarinichu. K'uturpariy ari, imapaqtaq qhasi Manakajlla manakajta jallp'allata usuchanqa, nispa. Qhawajnintajrí nisqa, Patrón, kay watatawan kallachunraj ari, muyuyninta allaspa wanuchaykurisaj, poqonqachus chayqa allin kanqa, manapuni poqojtinrí k'uturparichinkichari, nispa nin. Bueno, kaypi parlashan uj patronmanta icharí, uj patronpata uj hacienditan kasqa, huertitan kasqa, pay dueño chay huertitamanta. Entonces uj qhawador chayta hortelano ninku o michidor, administrador imastachá sutichanku, pero chayqa qhawador kashan chay huertamanta. Chantapis waturina kashanpitaq chay dueño kay jallp'asmanta, kay huertamanta. Noqata gustawan ch'uytata entiendenanchis. Chay huertamantaqa dueñoqa Tata Dios kashan ari. Paypata kay mundo entero, noqanchispis paypata kanchis. Sapa creyente rantisqa Señor Jesucristo yawarninwan rantisqa kanchis, noqanchis Señorman entregakunchis tukuy sonqo. Entonces paypata kanchis. Entonces pay dueñoqa, Tata Dios dueño noqanchismanta, tukuy ima kapuyninchismantapis pay dueño kashan. Pero ninkunanqa pitaq kashan chay qhawador, chay huerta qhawador. Señorninchis Jesucristo sapa p'unchay clamashan, orashan, mañashan, apostolesninpaqpis oracionta ruwarqa. Chantaqa San Juan libropi nin Espíritu Santota kachamusaj qankunawan kananpaq tuta p'unchay mana pantanaykichispaq nispa nerqa. Entonces paycha kashan qhawador noqanchista, pay yawarninta jich'arqa, cruzpi chakatasqa wañurqa, pay noqanchista munakuwasqanchisrayku, pay qhawashawanchis, pay qhawashan huertata, chay huerta kanchis noqanchis. Kunanpitaq kashan kay higuera sach'ari, higuera sach'aman hamusqa patronqa kinsa watata nin pallaq higusta manataq tarisqachu. Chay higuera sach'aqa, hermanos niy, sut'ita sut'inchana. Qanwan noqawan kanchis, qan kanki Tata Diospaqqa higuera sach'ita Diospaq huertanpi, Diospaq jallp'anpi. Noqapis higuerallataq kani, manam kuraqniykichischu kani, aunque viejitoña kanipis, pero noqapis kikillantaq uj higuera sach'ita kani, qampis kikillantataq higuera sach'ita kanchis. Pero chay huertapiqa dueñoqa Tata Dios. Tata Diospata dueño hinaqa derechon tiyan ari poqoyta maskananpaq. Ari pillapis mayqen kay Comarapa ladopi tarpurinku uvasta, tarpurinku manzanasta, tarpurinku tukuy imata, pero yuyanku cosechata uqharirisaq, mikhurisaq, venderikusaq, mana qhasipaqchu kanqa nispa. Chay yuyaywan llank'anku, qarparinku tukuy ima poqochiyta munaspa, ñapis papata o manchay chojlluta, sarata poqochiyta munanku sumaq lindo kananpaq, poqosqa karinanpaq. Entonces Tata Diosqa derechon tiyan ari poqoyta maskananpaq porque pay dueño. Entonces qanmanta y noqamanta mask'ashan poqoyta, a ver kay wata pasaqpi mashkataqan poqonki. Ari, Señor nin chaypiqa patronqa nisqa, kinsa watataña suyakuni, mapuni poqonchu kay higuera sach'a, poqoyta munani mikhuriyta, campota ocupashan, mana poqoshanchu. Chay huerta qhawadortaqa nisqa, k'uturpari kunanqa waqta churasunchis, campollata ocupashan, mana kanchu poqoy, imata mikhusaq, mana ni ima provecho kashan kayqa. A veces, hermanos, niy repararikuna tiyan. Qan kawsayniykipi imayna kakushanki, provechochu kanki Señorpaq, poqoshankichu Señorpaq, imaynatataq yanapakushanki iglesiapi, asistenciayki puntualchu, horanpichu iglesiaman rishanki, wasiykipi imayna kashanki familiaykiwan, wawaswan, vecinoswan, imaynata kawsakushanki. Chayta reclamashan imaynatataq qam bendición kanayki tiyan entero vecinospaq, familiaykipaq, iglesiapaq, poqonayki tiyan, chayta niyta munashan poqona tiyan. Israel llaqtatapis k'amisqa, sinch'ita k'amishan, ma poqoshankichischu qankuna churaykichis kay hallp'api poqonaykichispaq, bendición kanaykichispaq, mana maldicionchu. Sapa creyente, sapa hermano, bendición kanan tiyan iglesianpi, wasinpi, tukuy runa kusirikunanku tiyan, familiapis kusirikuna tiyan, tata, mama chayamun, wawas kusirikunku, mamitanchis chayamun, o tatanchis kaypi kashan, o mikhurikushanchis kuska entero familia, chay kusiy kashan. Qampaq kawsayniyki, vidayki kanan tiyan kusiypaq, mana llakiypaqchu, mana waqanapaqchu, mana llakikunapaqchu, mana ayqaykachanapaqchu, sinoqa bendición kanayki tiyan. Tata Diosqa mask'ashan poqoyta, kinsa watataña hamuni ma kanchu higos ni ima kaypi qhasilla campota ocupashan. Entonces chay ima niyta munashan, mashkha wata creyenteña kanki hermanoy, qanqa ichas nishanki, oh, 30 watataña ari, oh, gran cosata ruwarirqani, joven kashaspaqa kayta haqayta, ajinata wakinqa manchayta hatuncharikunku, alabarikunku. Pero Señorqa munan sapa wata poqonanchista, mana huk watallatachu, mana huk tiempitollatachu, sinoqa hasta que Señor apakapunawanchis kama. Kay chhika watastaña noqa Señorta sirvikushani, pero hunt'anallaypuni tiyan, mana nishanichu kunan ruwarqaniña, amaña ruwasaqchu nispaqa. Mana, hermanosniy, ma vacación kanchu Señorpiqa. Tukuy tiempo Señor taripanawanchis tiyan llank'ashaqta, bendición kashaqta, ama winkushaqta, ama puñushaqta, ama huchapi purishaqta, ama karunchasqa Señormanta. Chayta kaypi nishan, mashkha watataqan suyachishanki manataq poqoshankichu Señorpi. Chayta apóstol Pabloqa nin, mayk'aqkamataq qankuna ñuñullankichispuni, wawalla wawallapuni kankichis, manataq machuyankichischu, manataq bendición kankichischu, mayk'aqkamataq lechellatapuni mamaderapi haywasqaykichis, nispachari Pablo k'amiykurqa Corintios hermanosta. Arí, poqonayki tiyan, wiñanayki tiyan. Tata Diosqa kusikun. Arí, qhawarisun San Juan libropi nin, poqoqtinchisqa Tata Dios kusirikun nin, pay gloria kachun, hatunchasqa Tata Dios, porque sumaqta poqorishanki. Ari, na Jobmanta supayta nerqa, rikunkichu siervoy Job, mana pantanchu, siervoy Job, pobrezapi, llakiypi, waqaypi, onqoypi, tukuy imapi sutiyta hatunchashallampuni, nispa punkirirqa, graciasta qosharqa, supayta k'uchuchin kaykuchin. Es que Tata Dios munan poqonanchista, bendición kananchista, pay orgulloso kananpaq, pay kusikunanpaq ari. Chayta San Juan libropi nishan, qankuna Tata Diosqa munan poqonaykichista, uvas, uvitas ashka poqorinaykichista. Noqapi k'askasqa kaspaqa poqonkichis, mana noqapi k'askasqa kaqtiykichisqa ma poqowaqchischu. Ari, huk ramata k'uturpasunman, manataq sapinmanta kashanmanchu chayqa, chay ramaqa ch'akipunqa, mana poqoy atinqachu. Chayta Señor Jesucristo nerqa, mana noqawanqa ma poqowaqchischu, mana noqapi k'askasqa kaspaqa mana atiwaqchischu poqoyta. Entonces, chayrayku chay huerta qhawadorqa nin, noqa llamp'uchaykurisaq hallp'ata, noqa wanuchaykurisaq, ichas chaywan poqonqa. Chay hinapuni Señorninchis khuyakuynin, munakuynin, pacienciakuynin. Noqa a veces ma pacienciay kanchu, a veces ninqa rabiarikuni mana as allinta portakuqtinku, o noqa mismo pantaykuni a veces ninqa, mana casi pacienciay kanchu. Pero huerta qhawadorqa nisqa, amallaraq k'utuchiwaychu ari kay higuera sach'ata, noqa wanuchaykurisaq, noqa hallp'ata llamp'uchaykurisaq, qarpaykurisaq, Poqonqa chayqa kusikunki, hamunki, higusta pallarikunki, mikhurikunki, manaña k'utusunchu. Pero manapuni poqoqtinqa hinapis k'uturparisunchari nishan ari. A ver, imatataq chayta niyta munashawanchis? Tal vez Tata Diosqa nish pacienciakushawanchis khuyakuyninpi, munakuyninpiqa kay watatawan Julián Coronelta qosaq kawsayta. A ver, poqonqachu manachu poqonqa. Señor khuyakuwan munakuyninpiqa ari llamp'uchaykurisaq poqonqa mana chayqa mana k'uturparisunchu poqonqa chayqa. Hermanoy, hermanay, mashka watataña qan suyachishanki ari, mashka unaytaña creyente kanki, o icha qan ninki noqa mosoqllaraq kani, ma importanchu, ari kunanqa tiyan hampisyu imacha kasqa, ari iskay watapi, kinsa watapi poqorpachinku pacha paltasta, higusta imapis, ari frutillatapis chay rato poqochinku kinsata semanapi cosecharishanku, chayrayku frutillaqa watantinta kay Comarapa ladospiqa tiyan, pero casi cocata hina cosechanku kinsata sapa día, día por medio, p'uturimun p'uturimun dueñoqa cajasta venderishan camionadasta frutillataqa aparishanku Cochabambaman, Santa Cruzman venderikushanku chaywan qolqecharikushanku. Pero mana poqonqa chayqa campollata ocupashan hallp'allata waqta poqochanqanku, waqta tarpurinqanku ichas ch'uqlluta o ichas durazno sach'asta, uva sach'as, uvaspi sumaqta poqon kay ladospi, sandiapis hinallataq poqon. Pero yuyayqa kashan poqoyta hap'irisaq, kusirikusaq ajinata. Tata Dios munan kusirikuyta qampaq poqoyniykimanta, qam provecho kasqaykimanta kay wata pasaqpi. Ari chayta qhawarikuna kashan, yuyaycharikuna kashan. Ari Tata Diosta llakichiytachu munanki, kusichiytachu munanki. Qanmanta penden, qam Señorta sirvikushanki chayqa, entonces Tata Dios kusirikunqa. Huk hermanota riqsirqani noqa kay Arani ladopi, vacas ninku chay ladopi, hermano a ver, Torcuato karqa apellidonchus sutinchus, pero Torcuatomanta noqaqa yuyarikuni. Payqa convidariwaq kayku sumaq hatun papata hap'irpariytawanqa, payqa niq kay hinata Torcuatoqa poqoririchin papataqa nispa maki hunt'ata hatun papata rikurichishawayku, kayta poqorichini ari nis kusirikun payqa. Chanta Usemanta camionetitata aparqayku, 20 quintales llapi huch'uy camionetalla karqa. Diezmonqa atiparparin camioneta, camionetata. Imapaq kay thanta carretillata apamunkichis Torcuatoq diezmonta apanaykichispaqqa hatun carro apamunaykichis ari nispa. Iskay chunka runasta o chunka runasta churaykuriq allananpaq huk surkutaqa Señorpaq isq'untataq paypaq ajina karqa. Camionadasta papataqa venderiq chay don Torcuato icha mayqen uyarishawan y reparanqanku kay Arani ladopi vacaspi tiyakurqa ñacha wañupunña imachus mayachashanichu. Pero kusikun poqoqtinqa pillapis kusikun ari. Qhawariy kay sumaqta poqorichini, lindo maki hunt'ata convidarikushan hukkunamanpis haywarishan kayqa noqaq poqochisqay nispa. Tata Dios munan kusikuyta qampaq kawsayniykimanta. Supayta k'uchuta chinkaykucherqa Jobmanta. Rikunkichu siervoy Job, payqa ñak'ariypi sufrimientopi tukuy tiempopi sutiyta hatunchashallampuni, hatunchashallampuni, mana payqa qhesachawanchu. Kusirikun Tata Diosqa supaytaqa chupan liwisqata qharqorparin ari atipan apuestapi hina kasharqa atiparparin supaytaqa. Señor munan noqanchispis atipananchista supayta, atipananchista qhellerata, atipananchista. Imaynata qan kakushanki, hermanoy? A ver, iglesiapi provechochu kashanki, waturikuy poqoyta mask'ashan Señorqa, ichari mashka watataña qan creyente kanki, imayna kashanki ofrenditasniykipi, diezmitosniykipi, churaysikushankichu o qanqa ninkichu, noqa pobre kani, qhapaqkuna churachunku. Mana Bibliapi ninchu pobresma churanankuta. Ari viudita Iskay phisitus churaykusqa, chayta alaban Señor Jesucristo. Ujkunaqa churashanku puchusqanmanta, pero kay viuditaqa q'ala iskay phisitun kaporqa, chayta churaykushan nerqa. Jatuncharqa chay pobre hermanata, chay viuditata. Mana ninchu ari qhapajkunalla churanankutaqa. Jinallataj Eliseota yarqaypi purikushasqa, mana parasqachu, ch'aki, mana karqachu mikhuna, uj viuditaqa llant'itata pallakuj risqa, uj chikita jak'itun kasqa, uj chikita aceititotawan, chaymanta tortillita ruwaykusaj wawitaywan noqawan mikhuykuspaqa jinachá wañupusqayku, mana astawan kanñachu, ni qolqepis kanchu, nitaj rantinapajpis kanchu, nispa viuditaqa purikusharqa. Pero profeta chayan, nin: "A ver, imitayki tiyapusunki?" "Uj chiquita kapuwan jak'ito, uj chiquita aceitito, chayta kay llant'ita pallasharqani, chaystuwan tortillitata ruwarqos, mikhuyusqayku, hinapis wañupusqaykuchá, porque ashkhaña wañuranku yarqaymanta", nispa. Señorqa nin: "Noqapajraj ruwarqoy", nin profetaqa, "noqapajraj ñawpajta". Mana viudaqa ninchu: "Pero wawaypajrí hinachu, kay noqapajrí mayta qampajraj ñawpajta ruwasajri, wawayrí?" A veces nin ajina kanchis: "Manuy paganayrí, jaqay ruwanayrí, ma alcanzanchu ari, mana kanchu ari, mana kanchu". Pero mana Señorqa profetaqa mañasharqachu ashkhata. "Imitayki kapusunki? Uj chiquita jak'ituy, uj chiquita aceitituy, chaystullata apamuy, ruwarquy noqapajraj ñawpajta, chanta qampaj kallanqa", nerqa. Hinataq ma faltarqachu aceite ni jak'itu hasta yarqay pasanankama. Entonces pobrepis qhapaqpis atinku churaysikuyta. Imayna kashan kawsayniykipi? Icha ancha mich'a kashanki. A veces nanqa chay mich'a kasqanchikrayku katari hina qhatatichakushanchis, chaypi tullumisi hina batikushanchis tukuy tiempo: "Manuriway, manuriway, necesidad, necesidad". Señor chikoteashasunki ari. A veces ninqa unqurpachisunki, a veces nin suwarpachisunki, a veces nin mana poqorparinchu, mana cosecha uqharinkichu, o ima accidente tiyan, imaymana formapi, pero runama entiendenchu chayta. Tata Diosqa munan kutirikunaykita Señorman ari. Chayta nishan Job libropipis, imaymana formapi Tata Diosqa runata parlapayan, runataq ma entiendenchu, mana waturikunchu kawsayninta. Ajinata Job chay capítulo 33, 33 rak'inimpi, 10 kaq chiqllayninpi ajinata nin. Imaymana formapi Dios parlashan, pero manataq runaqa entiendeyta munashankuchu nispa ninku. Hermanos, ni kay higuera sach'aqa entonces noqanchis kanchis. Payqa suyashan poqonanchista ari. Poqori, hermanoy. Familiaykipi imayna kashanki? Allanchu, kusikunkuchu wawitasniyki, warmiyki o qosayki? Kusisqachu kashanku? Manachu ni ima faltashan? Ima llank'ashankichu o icha qhella kashanki, mana ni ofrenda churanakunallaykipaqpis mana kashanchu qhella kasqaykirayku? Mana imaynatataq kawsakushanki vidaykipi familiaykiwan? Vecinoswan imaynata kashanki, hermanoy? Icha chiqnichikushanki? Phiña alqumanta hina ayqiykachashanku runaqa mana rikuy munasuspa. K'acha runa kaqtiykiqa tukuy suyasunqanku, iskayman tapararikuspa makisitunkuta haywarisunqanku. Kusikuni rikususpa qanta, hermanoy, ari. Ch'isi hermanos kaypiqa abrazanarikunku manchaytapuni ari, makhurkaykuwan noqatapis tukuy abrazaykuwanku, noqapis abrazallanita. Kusiy karqa, bendición karqa ari. Ajina kusikuyta Tata Diosqa munan ari poqorinanchista, hermanos niy. Entonces icha trabajoykipi imayna portakushanki? Munakusunkichu patronniyki? Munakusunkichu llank'adoresniyki, chay pikunawancha llank'arikushanki? O chiqnisqachu kanki? O icha chiqnichikushanki, phiña alqumanta hina ayqiykachashanku chaypi? Mana vidayki bendición kanan tiyan vecinospaq, bendición kanan tiyan compañerosniyki maypicha pikunawancha llank'ashanki chaypi, bendición kanan tiyan wasiykipi, bendición kanan tiyan qan, bendicisqa kanayki tiyan iglesiapi. Hermanos kusirikunanku tiyan: "Walejta hamunki, hermanoy". Kusikuni hamusqaykimanta, ajinata ashka hermanosta noqa ch'isi nini. Kusikuni hamusqaykimanta, kusikuni hermanay, hermanoy, nispa abrazanarikuyku chaypi. Bendicionpaq Señor kaypi churawanchis kay hallp'apa, mana campota ocupanallapaq, mana noqanchis maldicionchu kananchis tiyan, sinoqa bendición. Ari, makitapis haywarinayki tiyan tukuy kusiywan, ama pistolata hinaqa uj laduta qhawaspa hamusqankiqa nispaqa, mana ari. Tukuy kusiywan abrazarinanchis tiyan, kusirikunanchis tiyan, hermanos, amapuni chiqnichikuychu. Reparakuy kay wata pasaqpi imaspitaq pantaykurqanki, icha ancha renegón kashanki, icha anchata k'amishanki, tukuy imamanta thutushallanki chaypi, rimashallanki chaypi. Cambiay, hermanoy, cambiay chay genioykita, mañakuy sapitaykipi, oracionpi mañakuy, tatay, kay mal genioyta mana atishanichu atipayta, atipachikushani, Señor, cambiaway, as allin kanaypaq, chantapis as qhella kani, astawan sumaq llank'akunaypaq, kallpata, valorta quway, interesta quway, ama qhella kanaypaq. Imapitaq reparakushanki, imapitaq pantashanki. Entonces, chay pachaqa ichasma tiemponchis kanñachu, pero San Juan libropi, o ari, San Juan libropi chay yachachiy kashallantaq maypichari nin noqapi kaqkunaqa poqonqanku, mana noqapi kaqkunaqa ma poqoyatinqankuchu. Noqa kani chay uva sach'a hina, sumaq noqawan k'askasqa kaqtiykichisqa poqorinkichis sumaqta. Hermanos ni orakunanchis tiyan, Biblia leekunanchis tiyan, ama iglesiamanta faltakunachu, ala Diosta yupaychananchis tiyan. Chay pachaqa Diospa k'askasqa kashanchis y poqonqa, poqosunchis ari. Noqa mana cultoman rispaqa sientekuni huchallikuymanpis hina, porque reparakuni mana allinchu chayqa, ma faltakunaychu tiyan, mana atrasakunaychu tiyan, ajina hermanos ni kanan tiyan. Entonces, qanqa bendición kanayki tiyan. A ver, yachanchisña, dueñoqa chay haciendamantaqa Tata Dios, ichari qanta noqata churawanchis, ashkhata bendiciwanchis, wasita quwanchis, mikhunata quwanchis, saludta quwanchis, kawsayta quwanchis, tukuy imata hap'inchis paymanta. Pero noqanchisri poqoshanchischu o suyashanchischu hap'iyllata, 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 manataq ni imata noqanchis poqorishanchischu. Yachanchis, reparakuychis sumaqta, higuera sach'aqa qanwan noqawan kashanchis. Tata Diospata derechon tiyan poqoyta mask'ananpaq higuera sach'amanta, uva sach'amanta, imallatapis tarpuqtiykiqa derechoyki tiyan cosechata uqharinaykipaq. Entonces mana campota ocupanallanchispaqchu, mana asientota q'uñichinallapaqchu kashanchis, sinoqa provecho kashanchis. Uj hermana ch'isi uj chika tarde chayamun, chantaqa niwan, imataq faltashan hermanoy, ima ruwanataq kashanraq, chaypi ñuqaqa nini, haqay uj hermano ruwashan, haqay icha ima yanapata munashan, ya qayllaykusaq, qayllaykusaq, yanaparisaq nin pacha, ari mana ninchu, ay sayk'usqa chayamushani, ay diantin llank'arqani, imaymana pretextos niyuq kanchis, ay bandidos kanchis ari, noqanchisqa mana yanapaysikunapaq, ruwaysikunapaq, ni churaysikunapaqpis ajina kanchis ari. Hermanaqa chay rato qayllaykun, imataq ruwana kashan, imataq licuadoraman churarparinku loqotuta, wakinqa llaqwiros kasqanku llaqwatapuni munashanku ari. Entonces chay rato ruwarparinku pacha, mana ni ima faltananpaq, tukuy sumaqta mikhukunankupaq, allinta kawsakunan pasanankupaq. Ari 12 kama kakuyku ari iglesiapi hermanoswan mensajeta predicarispa, Diospaq palabranta noqaykuqa qhawariyku, hinamanta kallpacharikunaykupaq entero hermanos iglesiapi chay yuyaywan. Entonces ña, a ver, uksitutawan repasarisqaykichis, patrón, dueño, vidaykimanta, hallp'aykimanta, tukuy imaykimanta, Tata Dios dueño, eh? Kunanqa noqanchistaq kanchis higuera sach'a, poqona tiyan ari higueramanta. Sapa wata hamusqa mana tarisqachu. Llakiy kutipun, kutipun, ni huk higota taripaspa ari, llakiycha ari, icha kusiywan hamurishan patronqa, kunanqa higosta aparikamusaq, cosecharikamusaq nispa, nitaq kantaqchu. Ay, chayqa llakiy, llakiy, mana waliqchu. Pero si kanqa chayqa kusisqa hamurin convidarinanpaq hukkunaman, kayqa huertaypi poqorin uvas, huertaypi poqorin higos, kayqa mikhurikuychis hukkunaman haywarinapaq, bendición kananpaq, hasta vendekunaykipaq qolqesito chaymanta hap'ikunaykipaqpis tiyan. Kusiypuni ari. Chayta nishan Señor Tata Diosqa sapa higueramanta, sapa noqanchismanta kusikun poqoqtinchisqa. Kusikun kay siervoy, kay wawayqa ichas pisita ruwashan, pero ashkhata bendicisaq nispa chari niwanchis. Entonces, hermanos ni, kay watatawan Señor qoshawanchis. Señorninchis Jesucristo chay huerta qhawaq. Pay nin kay watatawan tiempituta qorina kay hermanoman, kay runaman, kay cristianoman, a ver poqonqachus manachus kay watapi. Hermanoysi kay pasaq watapi mana as allintachu ruwarqanki, mana as allintachu poqorqanki chayqa, kunanqa niy, Señor, perdonaway, llimphuchaway tukuy huchamanta, tukuy pantaykunasniymanta, llimphuchaway, perdonaway, Señor, yanapaway ari kay wata, kay musuq watapiqa, allinta poqonaypaq, allinta sirvikusunaypaq, bendición kanaypaq, familiaypaq, wasipaq, hinataq iglesiapaq, tukuypaq kawsayniy bendición kachun nispa. Oracionpi mañarikuna kashan Tata Diosninchismanta munasqa hermanosniy, hinamanta kay watata qallarikunachis sumaq kusiywan tukuy sunqu. Ari, pastor, reparakuni noqapis mana poqosharqanichu. Kunanqa poqosaqpuni. Tata Diosta kusichisaq, pay kusirikunqa noqanchismanta, sapa huk hermanomanta, sapa creyentemanta. Dios bendicichun sapa huk hermanosta pikunachus kay radio nesta mensajeta uyaririkunku sapa domingo kay horastaqa ñuqaqa mayllapipis kaspaqa waqyarimuwanku pacha ñuqaqa listolla kashani ari Diospaq palabranta rak'irinapaq, kallpacharinapaq hermanosninchiswan. Chay yuyaywan ñuqapis wakichikuni, estudiarikuni Bibliata huktawanpis leerikuni, huktawanpis leerikullanitaq kayta imatataq astawan yachakuyman kaymanta nispa chari watuni mana imaytapis ap'illanichu ñuqaqa, sinoqa ajinata waki sumaq warmiqa nin sumaqta wayk'uririn ari mikhunata allinchasqa tataqa sumaq mikhuykurichin ari familianman qosanman makisninku ch'unqarikuspa mikhurikunku ari, pero khatu khatullata chawa chawallata haywaqtinchisqa mana mikhunqankuchu, saqirpanqanku. Chayniqta ñuqaqa wakichikuyta munanipuni as allinta mikhunataqa haywarinaypaq hermanoswan, chaywanqa kusikunankupaq provecho kananchispaq. Oracionpi tukuchasun munasqa hermanosniy, kay wata entero orakunanchis tiyan sapa p'unchay, sapa día, y pantasqasninchista reparakuspa ajinamanta ñawpaqman risunchis. Diosniyku Tatay, Dios pagarakuyku ari kay pasaq watapi ashkhatapuni qan bendiciykuwayku. Mashkhata man faltachipuwaykuchu ni mikhunata, ni p'achata, ni qolqeta, ni ima. Qanqa churapuwayku, saludta, vidata quwayku, hampikapuwayku, unqusqa kaqtiyku. Kaqtiykupis qanqa, Señor, khuyakuyniyki, Señorninchis Jesucristo, payqa nishan kay watatawan tiempota qorinachis. Gracias, Señor, khuyakuyniyki, munakuyniykimanta kay musuq watatawan qallarishayku ari. Bendice entero hermanosniykuta, pikunachus uyaririkamushanku, pikunachus, Señor, kay radio nesta palabraykita uyarikunku. Gracias, Señor, bendición kachun tukuy hermanosniykupaq kay musuq watapi. Mañarikuyku Señorniyku Jesucristo sutinpi. Amén. Amén, hermanosniy. Noqawanqa qhipan domingo kama kachun, hermanosniy.